say no. When I get up all in ya, yeah. We can hear the angels calling us, yeah. We can see the sunrise before us, yeah. And when I'm in that thing, I make that ice. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Lukman Febrianto dari SMK Negeri 1 Kandeman. Saya di sini akan mempraktekkan kabel klakson. Pertama kita dari baterai ke fuse. Selanjutnya kita dari fuse ke kunci kontak. Abang kok. Sing abang iki. Selanjutnya kita on-kan kunci kontaknya. Di sini kabel warna hitam diganti. Selanjutnya kita cek dari kabel kontak ke kabel klakson. Ini guys, sudah nyala guys, kabel klakson warna hijau.